अहानमक्तना मैरामिंग सेलगी वारी बुताबीरिबा लिसनर सिंगबु तरामना ओक्सरी ngasi miyamgidamakta nungairaba wari ama puduna lakshari pujarakliba wari asigi mamingdi Rajkumari amasung Mee Makok thaina mamangai gi wari ni machin manau makhoi nipal khungang amada leirami makhoi nipal adugi manungda khwaidagi ahal aduna nupini aduga makhoi taret aduna nupa ngaktani laibak thibadagi makhoi nupa taret ki mase oiriba nupi ado lukhrabi oina mapamda halaktuna leirami lukhrabi mase adugi macha amatta poklamdi maram aduna manau taret aduga loinana yamna wana punsi hinglami manau nupa taret aduna idinga lalonba chatkhraga mayum aduda matomta lehaurami masedo nongmadi numidang ama masi aduna khamen ironba chaningi haiduna khamen khara phutlami khamen sing ado phutlaga loiraga masi aduna iron naba thorang tawrakpada khamen sing adugi manungda khamen amadi makoklom thangba saruk ado miyoibagi hakchang yamna manna panba uraklami madu ubada masi aduna khamen adugi mathaklom thangba saruk adu thangna kakthatlaga lukha komda langthokirami aduga khamen sing adu ningthina irollaba matungda manau taret aduga loinana chak charaba matungda numidang ado tumlami adudagidi nong amuk ngalaktuna manau taret ado mathang haugatna khiduna magi mathau tawba haurai ngayak leiraga angang ama kappagi khonjen tai haiduna yengnarubada masadi yaudaba makok ngakta ngairaba angang ama lukha komda phamduna kaptuna leirami angang adu ubada manau taret aduna changsinduna yenglubadadi makok ngakta ngairaba angang ado ngarang numidang machena langthokhiba Mee Makok manba khamen aphutpa aduna olakpo oiramle lukha komda kaptuna leiriba Mee Makok ado manau taret aduna lauksinbiduna imungda leiriba machegi manakta puduna changlakhi aduga mache adubu kauraduna thiraklami manau taret ki khonjen tabada mache duna harauna khumduna manau singda kari taurabage haina hanglami manau taret na purakliba makok ngakta ngairaba angang ase isena ngarang khamen phutpada yaurakpa Mee Makok manba lukha komda langthokhiba khamen aduna olakpa angangni aduna ise angang ase isegi oijaro isena chetna nawponduna chawba sarep phanaba yoktuna isegi haibado oijaro nanau singi wa tabada mase aduna harauna khumlai fare adudi angang ado iseda piro nasena isa sakna yoklage asumna makhong makhut amadi masa pumba matta yaudraba makok ngakta ngairaba angang ado chawnaba yokpa haukhre madudagidi nongma haukhibana makok ado chawba sarep pharakle pakhang pungkak pharaklabada makok ado mamana kadaida soikhigadagi khanduna yamna cheksinna senarami asum tawna makok ado mama amadi mamagi manau nupa mama taret aduga yamna nungaina punsi hinglammi matam khara leiraga mama taret ado hidinga lalonba amuk chatnaba thorang tawraklami mama sing aduna hidinga lalonba chatkani haiba tabada makok aduna mama sing aduda mahak pusu pubiyu lam yamna yengningi haiduna ningai tawrami adubu mama amadi mama taret aduna nangdi angang oiri adugi su mathakta nakhong nakhut panba sunatte horen lambida khudong thiba thoklaga wagani nahak chatpa yaroi haiduna makokta hairami adubu makok aduna di mahak su hidinga lalonba chatkani mahak su pudaba yaroi haiduna yamna kan ningai tawrami madudagidi mama taret amasung
Makoki mama aduna Phare Hidinga lalonba yauro hairami Asumna makok ado Mama taret ka loinana Hidinga lalonba chatlagani Lam koiba phanglagani haiduna Yamna harauna laikre Madudagidi Mama taret ado Hidinga lalonba chatnanaba thorang tawba haukre Machena manau taret aduda Macha makok adubu Ningthina pubiyu haijarami Manau taret aduda Mahaki macha makok ase Mimanadraba ichani Chaujabagi watani Pokpada ngairiba angangna Henna du mapangan kanbani Haiduna sinaraduna Machabu sekshinna pubiyu haiduna Hanna hana manau singda Machena sekshinna sinarami Asum tauna Mako ado Mama taret aduga loinana Hidinga lalonba chatnaba thorang punamak loikre Asum tauna mako ado Mahaki mama taret tuga loinana Hidinga lalonba chatkre Mama taret aduna Achauba phi amana ningthina phaija saraga Hi amagi manungda thamle Madudagidi hi ado Makoki mama singna huolaga Achauba turel amagi khoknungda Asum hontharaklammi Asum lakpada Achauba hidel amada Hidu thunglure Hidel adugi manakta leiba Khul amadagi Potchai kaya laurunaba Mama singna thorang tawba haurai Mama taret na makokta hairai Makok Aikoi khulsidagi cheng Hawaina chingba lauruge Nangdi na khong na khutsu pande Aduna horen pot mayam aduga lakpada Khudong chadaba thokani Nangsu warani Aduna makok nang Hidel asida hi asi Sanglaga dum lairamu Kanasu karisu tawroi Aikhoina yamna toina lakpa mafamni Mi laklaga hanglabasu Mama taret ki wari adum liu Machigi masani hayuko Asumna hairam laga Mama taret panthadana potchai lauba chatkre Makok adu hi mathakta thamliba Bhaija adugi mathakta Khinduna mama taret Halakpa ngaiduna laikre Asomna makok aduna Bhaija mathakta khinduna lairingaida Khanghaudana achauba lairien ama Turen khongnung aduda laklami Lairien aduna Asumna laklaga Makokna lairiba Hidel adugi manakta Leplaga Makokna tungliba Hi aduda Yamna munna yenglaga lairami Asumna lairien aduna Hi aduda Chaga dauba makai Ngayhak yenglamlaga Higi manakta Tapna changshillaki Asum changshillakpana Lairien na higi manak Yokshillakle Lairien na hi adugi Mayai thigangda Mayana chikhaiba hauraklami Lairien na hi chikhaiba haurakpa adu ubada Makok yamna saurami Loinana mahaki mama taret laklaga Mahak pusu chaibiragani haina kirami Lairien na hi ado Lepa leitana chikhairakpa Aduda makok na lairien da hairai He lairien Nahak hi asi chikanu Nahak na hi ase Chikhairabadi huren mama taret laklaga Aibu chairagani Aihak mama taret aduna hi asi Sangu haidun thamlambani Nahak na hi asi chikhairabadi Mama taret na aibu sauragani Amadi phubiragani Aduna lairien nahak chatlo Hi asida chikpa yaroi Nahak na naya ado Hakat chaduna karigumba chikningba Poklabasu Ujau pambi thiraga chiklucho Lairien adu Makok na haijariba wa adu Thoina taruba taudana Hi ado Asum chikhairami Lairien na hi adu Asum chikhairakpada Makok adu Mahaki mama taret na soidana sauragani khanbada Akiba poklami Makok na lairien adu da yamna sauna amuksu hairai He lairien Nahak makok ay na hairiba wa asi tadrabra Nahak hi sikpadu khudakta lepkadabani Natrabadi makok aygi igun khangangani Makok na phana yamna haijadunasu Lairien na hi sikpadu lepu haiba yadre Madudagidi makok aduna Lairien aduda sauna amuksu hairai Lairien Nahak na aibu ikong ikut pandi haiduna usittaba sari Khangani makok aygi igun yengu Asum na hairam laga makok ado
hi mathakta thamliba phaija adugi mathakhtagi turen khoknung aduda tharo tharo onthokle aduga ising manung aduda onduna laklaga laiden adugi khoidauda kanna chiklammi makokna laiden gi khoidauda kanna chiklakpa aduda laiden ado naman khidana hi da chiklamba ado thadoklami adubu makok adunadi laiden gi makhoidauda chikpa thadoklambde laiden adu naman khibana ising manungda phiding chongduna khanglami phana kanna chonglaba phawa makokna laiden gi khoidauda chiklibado thado u haibe yadre laiden aduna kapladuna makok aduda mahakna haiba si thajabiyu sana khudop yayoiba asi pige aigi khoidauda chikliba ase amukta thadok piyu haina hanna haijarei asumna laiden hanna haijarak padagi makok so yare laiden gi khoidauda chikliba ado thadoklaga makokna laiden da sana khudop yayoiba ado piro natrabadi amuk anna chiklagani haire madudagidi laiden adu ngaihak wakhal tawraba matungda maya launa kathoklaga sana khudop yayoiba adu puknungdagi othoklaga hairakhi makok ngasi aina piriba khudop asigi matengna nahakki punsida tauba ngamloidaba thabak amatta leiraroi nahakna hek apamba khudingmak khudop asina langbada khudakta loina thokani aduna ngasidagi nahak prithibida khwaidagi mithoi mihenba misak ama haibado oijaro hairam laga laiden ado sana khudop yayoibadu piram laga chatkirami tanja aduda magi mamasing adusu achau potlam kaya puraduna yamna wana hi manakta yauraklammi potyom sing adu hida hapchillaga yumda amuk hannaba thorang tawrakpada ngasai laiden sikhairam-bagi hi atatpa mafam ado mamasing aduna urami hi atatpa adu ubada mamasing ado thabak warubaga mapasa aduna yamna sauninglammi adudagi mamasing aduna makokta hi adu kanana chikthatlibano nangna soidana oirini haiduna yamna sauna seirakhi mamasing aduna sauna seirakpa aduda makok yamna kirami loinana laidena mangonda piramba sana khudop yayoiba adu karigumba mamasing aduna khangkhiba thoklabadi soidana mamasing aduna laukragani haina su makokna khalami maram asina magi mamasingna phurabasu chairabasu karigumba amatta khumkhraroi haina chap yungna khalami asumna makokna tuminna leisinkiba asida mamasing ado amukka hena sauninglammi loinana makokta yamna thina phuraga chairai nakhongna khuchu pandaba angang nangna aikhoibu usittaba sari nahakna hidinga lalonba chatpa yawgani haiduna ningai tawriba asidi aikhoibu awaba tahangi haiduna thaurang tawriba oire lukha komdagi khulakpa nangnasu aikhoibu singnaba sari khangani ngasidi nang mafam sida langthoktuna thamlamlage turen manung asida nathanta marai sijani nahak afaba angang natte aikhoi taret ki marakta naitom pokchabi isebu wahan naba lakpani asumna magi mamasingna makok adubu chaiba yaba chairabagi tungda nahakta sijahoro haiduna phaija aduga konana makok ado turenda jam laun langtharami mama taret adu makhoina tonglakpa hi aduga potyom sing adu hapchillaga mayum tamna laklami makok aduna turelgi ising manungda tharo oladuna asum lakpana ningthiraba thel amada thunglure ningthiraba thel aduda laibak adugi ningthaugi machanupi Rajkumari ado manai masan kayaga loinana sanaduna leiba makokna urami yamna ningthijarabi mapa laitana phajarabi Rajkumari adubu urubada makokna tasengna Rajkumari adubu pamlami amasung nungsirami Rajkumari ado mahaki nupi oirage haina khalami adudagidi makokna Rajkumari na
Mataroi kayaga loinana sanariba thel adugi mathakta ising manungdagi tharo onduna sat launa hek phagolakhi. Makokna turen manungdagi kangphalda kakhalakpadu urubada Rajkumari ado yamna kirami. Maram asina mahaki manai singda yamna thuna sana konungda halasi aduga mapabung ningthauda pausi tamlurasi haina hairakhi. Madudagidi Rajkumari amadi manai masan pumnamak sana konung tamna yamna thuna yangna satkre. Rajkumari aduna satkraba matungda makokna turen khongnungda amuk kumthaduna mama singa hana lakhiba lambi aduda tharo onduna chatlaga mayum yaunaba lakpa hokre. Nakal amaromda mama sing ado mayum yoksilaktuna potyom sing pumnamak honjinba haurai. Mama singna lakpada masa makok yauraktaba ubadagi masiesu tholaktuna manaw sing aduda masa makok kadaida lehaurabage haina hanglakhi. Masigi wahang tarabada manaw taret na haidai ise makok to langthoklame. Makok haiba angang asi afaba angang natti miram aduda hi sangu haiduna thamlamlaga mayana hi chikthatlambadagi yamna wana yum yauraknibani. Aikoi isin inaw taret changduna kari kamdaubano haina hangbada karisu khumu ngangu yadi. Aduna ise makok to makhong makhut panbasu natte afaba angang natte da ise. Hayeng kona ise yamna warakani aduna kari thoina khalluranu nanaw taret leiriba asini haiduna masibu themlami. Adubu masiri masa haibado kaurabanina nungsiganu yadi. Thongalda thoktuna masigi maikai yenglaga laikre kapna masado thongalda thoktuna machagi maikai yengduna laikre kapna masado makhutsu pande matau karamna yum yaurakani khanduna lambigi sidai amada ungduna laikre. Ngaihak lairaga makok ado tharo oladuna mamagi mamangda khillare. Masa makok lakpa ubada harauna masa adubu kolaga kaplaga karigino nangna mama singi hido chikthatluribabo imadi isa halakpa ngamlaroidra khanbada kayada ware haiduna masabu konduna kapse. Makokna mamada hairi ima karigi kaplibano nacha saurabasidi imadi isa halakpa ngamlaroidra khanbada kayada ware haiduna masabu konduna kapse. Makokna mamada hairi ima karigi kaplibano nacha saurabasidi hi ado aina sikthatpa natte kona wari lirage yumda sanglasi ima. Ngasidagidi aikoi imung ningthaudagi hena nungai yaifaba imung oiragadabani. Makoki wa tabada mama adu yamna ngaklami adudagidi masabu puraduna mayumda sanglakhi. Masiena masa makok puraduna mayumda sanglakpa ubada manaw taretna yamna saurami. Makok leirabadi masi adusu yumsida leiba yaroi haiduna manaw taretna masiebu tanthorakle. Masi adu upai leitraduna masa makok puraga thoklaklaga lamang amada mayum saraga laikre. Numit kharani haukraba matungda makokna mamada hairi ima nasawa amata haijage imana soidana yabiyuko. Makoki wa taraga mamana hairi karino hayo isana haibadabu imana karigi yaroidoribano. Adudagidi makok aduna mamada yengna hairi ima leibaksigi ningthau macha nupi Rajkumari ase nacha yamna pami nungsi aduna ne ima Rajkumari ado nacha makoki damak imana leibaksigi ningthauda namau oijagi haiduna khara haibiro. Ima Rajkumari ado nasagi damakta haibidaba suya yadabani. Masa makoki wa adu tabada mama ado kokchaubi karami leibak ningthau takhrabadi khanbada nungsa yamna thirami. Mamana ipa pakhatna masa makok tahari imagi ibungo
nungsiba nahakna haiba wa ado amuk hanna haiganu madu palhaiba wa natte laina saugani karigumbada leibak ningthauna takrabadi ima isa leibak asida leiba phangloidoribani madugisu mathakta ima isa punna ningthauna phasi tawduna hatke hairakadoribani haina masa makokpu mamana nungsa thina themjilami haina macha makokpu mamana nungsa thina themjillaki adubu masa makokna mamagi wa adu taraga nokphet tawraduna amu hairi ima karigino Rajkumari adubu namau oinanaba hairuso hairaga haraugi di haidradana aduk yamna pakhatlibadi nasasu mine chauba sare phare imagi karisu waningai leite nasa leirisidi Rajkumari aduta hairuso ima karisu kirunu ningthaugi masanupisu mini kaidawi haibage haida hairuso yadraga yadredana masa makuki wa tabada mama ado tawpham khangdana ngauchatnarami masabu themlaga amuksu hairei imagi mungo hai dene ningthaugi masanupi haibadudi laigumbani laibu misamna lawba haunade aduna isagi damak imana ne masak matau phajabi nupi ama thibigani isagi nupidi imana thigadawribani aduna isada gyan tawko haiduna masa makokpu themlami adubu mamana phana haiduna masa makokna Rajkumari hairudaba yade karigumba imana Rajkumari ado haibirudrabadi mahakna chatlaga hairugani haiduna mamada hairami madudagidi makoki mamana Rajkumari ado macha makoki damak hairurage haina leple nong hek nganbaga makoki mamana konung tamna laklami konung yauraga konung sangba singna makoki mama aduda kari thabakki lakpano haina hanglami makoki mamana ingna tapna macha makoki damak ningthaugi masanupi Rajkumari ado haina balak libani aduna leibak ningthau amukta unajage hairaki nupi dugi wa tabada ningthau manai sing ado yamna hauna noklami aduga karimna duna hairi kari haiba nupi nasa makoki damak Rajkumari haiba leibak sigi leibak ningthau unage haiba he nupi nangbu ngawbra nacha makoki nupidi lamjawda chatlibi nupi angawbi sing aduna phawba oyu yaroi Rajkumari di lairadana Rajkumari gi mathi phawba nasana uba phangloi chalu ningthau tarabadi nasa angang onduna tokani asumna chairaduna makoki mamabu tanthori madudagidi makoki mama ado yam ningba kaina masagi manakta lagli aduga masada ningthaugi manai singna hairakpa wafam singdu tamladuna masada Rajkumari hairagumsi haina themjilai mamagi wa tabada mako adu yamna saurami makokna mamada hairei ima amuktanga chatluchu ningthau masa unaba sunataba manai singna haiba wabu lawba haunabra makhoina ngamba sunatana handakti manai singna karigumba thinglabsu ningthau masa unajage ningthau hek unadri phawba yumda haloi hekta hayu ima karisu khallunu nacha leiri makhoina imada pangtau tawba yaba natte ima amukta chatluchu ningthauga unaraga wa amadi tathoksi haiduna mamada makokna hanjin hanjin hairei masagi wa tabada mamado tawpham khangdraduna leibak ningthaubu unanaba amuksu lakle konung yaurakpaga ningthaugi manai singna makoki mamada nupi nang amuka lakliba karigino khangani handakti ningthauda wari pumba liraga matik chaba dandi pihange haiduna makoki mama ado pharaga ningthaugi mamangda purammi adugane makoki mamado ningthaugi mamangda thamladuna manai sing aduna ningthauda haire iningthau ibumo nanai aikhoina pujarakliba nupi asina kari karino nanai singda palhaidaba nganghlaidaba wafam kaya ama palladuna chana konungda
hanjin hanjin laktuna inang thaubu karemnare sana pungning changbiduna nupi asibu wayel chera khara pibiyu manai singi wa taraga ningthauna makoki mamada hai he nupi nangna sana konungda hanjin hanjin lakliba adubu nang kari hainingba leibage hayu hayu tasi ningthaugi wa taraga makoki mama ithau thausadana hairei iningthau ibungo wafam amata haijege sana pukningna tabiyu nanai aigi isanupa makok kauba mangaktagi hauraga masa pumba amata yaudraba makok ngakta ngairaba ama leije isa makokna iningthaugi isanupi Rajkumari adubu thamoi hek sengna nungsijarura manne maram aduna iningthaugi isa ibema ado isa ikoki imau oijage haijaba laklibani makoki mamagi wa adu tabada ningthau ado isi sina noklammi aduga haire he nupi nangi wafam do phanabu nungairi chalo chalo na yumda ningthina potharuro nasa makokna ngairam lagani atei atopa afaba namau amma thiruro nang amu hanna laklabadi dandi phangani haiduna manai singda nupi adubu uthokhinaba yathang tauki adudagi makoki mamado ningthaugi manai singduna konung manungdagi chingthoktuna puraga thoklagle asumna makoki mama ado mayumda amuk lakhi makoki mamana ningthauga unarubagi wari pumba makokta tamle aduga masa makokta haire imagi ibungo Rajkumari do nattaba isana pamba nupi ama hayu ima hairugi aduna hantakti ima amu hanna chatlaroi amu hanna chatluba tarabadi ima isa soidana ningthaugi serak phangani mamagi wa adu makokna munna taraga amu haire ima amuktanga chatlukho karigumba hantak yaraktrabadi nachana ningthaugi mathakta lan tawraga Rajkumari adubu namdana lawgani hayu adubu mama adudi konungda Rajkumari bu mamau oina haiba chatluba tarabadi ningthaugi serak phanglagani khanbada yamna kirami nakan amaromda makok aduna mamada Rajkumari haina ba chatlu haiba yadrabadi mahak mathanda sijaragani haiduna mamada yamna kanna ningai tawrami masa makokna siragani haiba wa adu tabada makoki mama ado yamna nungairamdi masa makok sikhrabadi hinglubagi kanaba leitre khalladuna ningthauna serak piraga sibasu siba isa makokna mathanda sijarabadi hinglubagi kanadraba Rajkumari bu imau oina pidaba yade hekta hairurage khalladuna makoki mamado konung tamna lakle makoki mamana konungda amuk lakpadu ubada ningthaugi manai sing ado yamna saurami kari tauba amuk laklibano haina hangbada hanagum Rajkumari bu imau oinaba haiba laklibani haina khumlami adudagidi ningthau manai sing aduna makoki mama ado pharaga phuba yaba makai phuraga sibagi dandi pinabagi damak ningthaugi yathang launaba konung manungda pusillammi ningthaugi mamangda nupi adubu thamlaga manai singna wari pumba amukshu hanna lirami aduga sibagi dandi pibinaba yathang nirami manai singi wa taraga hantakti ningthau ado tasengna saurami leibak sigi ningthau amadi Rajkumari amabu usittabagi chap chaba dandi pigadabani aduna nupi adu sibagi dandi pidringaida numit kayani changna lamjawda punduna thamlaga ising hai haiduna phu haina ningthauna manai singda yathang tawrami adubu ningthaugi wa adu karisu nachungdana makoki mamana ningthauda mathauna laina haire he ningthau nahakna ai amadi aigi isa makokpu karisu leitana khalli nahaki nacha nupi Rajkumari adubu isa makoki nupi oina leijabadi layam pumbagi maharani oina leijabadagisu hena nungaiba phanggadawribani karigumba Rajkumari bu imau oinaba pidrabadi isa makokna nahaki mathakta achauba lanjaw ama laknabagidamak sem saba pumba loirabani aduna Rajkumari bu isa makoki
नुपी ओइना थाजबिगदबनी मसीदा निंथौ नंगना नचा नुपीबु इमौ ओइना लौखिबगी ममल ओइना सना लुपा मनी मुक्ता अपाम पुंब हायो अखोइना सोइदना पीगनी नुपी अदुगी वा ताबदा निंथौ अदो यामना नोकनिंगलम्मी हेन्ना साउनिंगलम्बा पुंबा नुपी अदुगी वा ताबदा अंगावबी नुपीनी हाइना खल्लदुना असावबा पुंबा फाथगी थेमलगा थादोख्रगे हाइना खल्लम्मी अंगावबी अमगी मफमदा निंथौ अमना ngami हाइदुना हेक्ता फुबा चैबा हाबसे पापुगनी अमदी ईश्वरना सावगनी हाइना निंथौ अदुना खल्लम्मी मदुदगिदी निंथौ अदुना नुपी अदुदा नुक्सीना हाइरे इबेमा चलो नचागी दमक राजकुमारी पीगनी अदुनने राजकुमारी तोंगनबा सगोल सामू सना लुपा दोलाइना चिंगबा पुंबा थौरांग तौरुरो करीगुंबा हाइरिबा पोतसिंग असे लैतबा तारबदी नहाक अमुक हन्ना लाक्पा यादे सगोल सामू मनी मुक्ता अतै अतै हैरांग लैरांग कया हेक लैबदा हेक्ता लाउ राजकुमारी पीगनी निंथौगी वा ताबदा नुपी अदो यामना हराउरमी मकोककीदमक राजकुमारी फंगलगनी खनबदा हराउदुना निंथौबु खुरुमजरगा हयेंग पोटलम पुंबा लोइना पुजरकलगे पुरकपा ngamdragana amuk hana laksararoi hairamlaga makoki mama thuna yangna lakle nupi aduna chatkhraga ningthauna manai singda hairi angawbi oiba tai wakhal chuiduna kari kari pangangda ngangba jani aduna asumna ningthina themlaga thadokhrabani angawbi asibu dandi piruraga kaidoni ishorgi pap phangnabani निंथौगी वाफम अदुदा मनाइसिंग अदुसु यानिंगलदुना तुमिन तुमिन लेनखी मकोकी ममाना निंथौना हाइरकपदु मसा मकोकता तमलमी ममागी वा तारगा मसा मकोकना हाइरि इमा करिसु वारुनु हयेंग अयुक अंगनबदा निंथौना हाइरकपा पोटलम पुंबा नसा मकोकना अमत्ता हेक चिथदना इमादा सिनगनी पोटलम सिंग अदु पुरगा राजकुमारी बु नचा मकोकी नमौ ओइना लौरुरगदबनी अदुना इमा पोथाबिरो हयेंग अंताना कोनुंगदा नचागा लोइनना चटननबा थौरांग तौबिरो मकोकी वा ताबदा ममा अदो यामना ngaklammi अदुबु मचागी मथ्वाई नुंगाइररोई खनबदगी करिसु हाइरमदना इमुंगदा चंगलगा करिबु थोकलगदबा खंदुना लैख्रे नुमितुमा हौखिदुना नोंगालमदाई मतम ओसिलकले मकोकना ngसाइदगी लाइरेनना पिरंबा थोउ हेक हाइरिबा मखै थोकपा सना खुदोप यायोइबा अदो पुथोकलदुना सामू सगोन सना लुपा दोलाइना चिंगबा कया थोउ हाइदुना लंगलम्मी अदुदगिदी मकोकना अमुक मकोकी मयुमदगी निंथौगी कोनुंग फावबा लैरांग कयाना थन्ना चाइरबा लंबी अमा सेमु लंबीगी नाकलदा संगोम तुरेन चुही तुरेन अमम चेलू तुरेन की तोरबानदा निंथीरबा लैकोल कया परेंग परेंग सेमदुना लयू लैकोल सिंगदा पोंबी चेकला कया कया चेन चोंगदुना सानहलू लंबी पुंबा लैहाव सालहंदुना मनमना सिनबा थुंगना चेलहलू सना लुपागी फिजोन सेटपा बेंजाई बेंगुन खोंबा नुपा चामा थोउ अथुम अहावना थन्ना यावरबा सनागी फिरुक नुपी निंथीबी मौनहा लिसिंग लिसिंगना खुजिंग ओइदुना थोउ मकोक अइना अमदी इमाना तोंगनबा सनागी दोलाई अचौबा अमा थोउ हाइदुना मकोकना खुदोपतु अमुक हुलम्मी खुदक्ता पोटलम पुंबा थोकलम्मी मदुदगिदी मकोकना ममाबु हौदोकलदुना निंथौना हाइरकपा सिंगदो सुनबा लैरे अदुना राजकुमारी लौरुरसी हाइरक्के लैरमलिबा मतौदु उबदा मकोकी ममादो अंगकपा पोकी मचाबु अमुक येंग लैतेंग कयाबु अमुक येंग तौदुना लैखी निंथौगी कोनुंगलोमदसु ओइरमलिबा फिदबम अदु उबदा निंथौ अमदी मनाई पुंबा अंगकपा अमदी अकीबा पोकलमी मदुदगिदी सनागी फैजा अमा सारगा सनागी दोलाई मथक्ता थमले अदुगा मकोकना फैजा अदुगी मथक्ता खिंदुना फमलगा राजकुमारी लौनबगिदमक सामू सगोल कयागा लोइनना मकोक अदु
mamaga loinana konungda thunglammi. Asumna makokna lakpadu ubada ningthau ado angakpa poklammi. Sana lupa mani mukta haikol laikol sing amadi makoki angakpa shakti sing adubu urubada makokpu Rajkumari gi nupa oina lauksinba ningthau aduna amuksu pamlammi. Amaromda masasu yaudaba makhongsu makhutsu amata pandaba makok ngakta ngairaba nupa amada karamna masanupi Rajkumari ado thajagani haina khallubada ningthau ado pakngaunarami. Asum tauna konungda ningthau amadi manai sing pumba sarangna duna leiringaida makok ado konung yauraklammi. Makokna konung adugi thongjinda lepladuna ningthau manai singda Rajkumari lauba lakle haiduna pau tamlunaba ningthaugi manai singda khanghallammi. Madudagidi makok ado konung manungda changlaklaga ningthaubu khurumlaga Rajkumari bu magi nupi oina pibinaba haijarami. Tanjaduda makok kauba makok ngakta ngairaba nupa amana Rajkumari bu mahaki nupi oina lauba lakle haibagi pau tabada Rajkumari angakpa phangna sauninglammi amadi akiba poklammi. Rajkumari aduna imungdagi thoraklaga mapa ningthauda mahak makoki nupi oiba ngamloi haiduna wakatlami. Rajkumari gi wakat adu taraga ningthauda makokna hairei, he ningthau nahakna Rajkumari pigani samu sagol sana lupa puraga lau haikibagi matung inna makok aina punamak porakle. Masigi sumathakta athum ahau hairang lairang pombi chekla kayana laiting laba lambi amadi laikol kaya semle. Masida sunate apamba pumba pigani aduna ningthauna ngangthokkiba wafam ado ngakpiyu. Nacha makokna amata sithadana pangthokjarabani. Masida karigumba yabidaba thoklabadi ningthaugi mathakta lan tawgani leibak pumba wagani Rajkumari su aigi nupi oina adum laugani. Aduna harau tayamna Rajkumari bu sinabiyu. Makoki wataraga Rajkumari na sauna hairi, he makok nahakti mi sunate karamna aina nahakki nupi oigani aduk yamna sakti leiba nahakna karigidamak miyoiba amagum hakchangi saruk pumba panba phanglamdribano makok ngakta ngairibano sana lupa mani mukta khakta nattana malem asida leiriba pumba pigani haidunasu karamba nupina makok ngakta ngairaba nupa amagi nupi oiningani aduna makok nahakki nupi oigadabagi saru sikhibana hena phai. Aihak makok ngakta ngairaba nupagi nupi oiba Rajkumari ado natte. Rajkumari gi wahaidu tabada makok sauningba amadi nokningba phaurami. Makokna hairi, he sakhenbi Rajkumari nahakna phanayam haidunasu nahakti aigi nupi oidaba yadabani. Nahakki napa ningthauna aigi imada yanakibagi matung inna aina ningthaugi apamba pumba pire. Masidasu natte nahakna apamba pumba hayu Rajkumari. Karigumba hainakiba wafam ase ngaktaba tarabadi napa ningthaugi mathakta akanba mawongda lan tawgani. Khudakta lanmi lising kayana konungse koisinduna thamlaga Rajkumari nahakpu namduna phaba tabani. Aduna harau tayamna makok aina hairingaisida yaw. Leibak sinba thungna Rajkumari luhongbagi athum ahau yenthou. Ningthaugi wafam pumba makokna tarabgi matungda makok aduna mahakki thou hairiba makai thokpa sana khudo yayoiba adu puthoklaga ningthauna hairibasing ado khudakta thou haiduna lona langlammi. Madudagidi khudakta Rajkumari na leinanaba ningthaugi konungdagi su hena ningthijaraba konung ama thoklammi. Leibak sinba thungna athum ahau kaya yelakpagi pau ningthaugi manai masansingna ningthauda tamnarakhi. Rajkumari luhongadaure haiba tabada yumthong khudingi duk thangmai thaduna nungaiba harauba phongdoknarakhi. Madudagidi Rajkumari ado makokki nupi oina mapa ningthau aduna makokta sinarakhi. Asum tawduna makokna Rajkumari ado lauduna mamaga nungaina panba horakhi. Makokna ningthau macha nupi Rajkumari luhongduna lauraga
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯦꯕꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯄꯨꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯝꯊꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ, ꯊꯧꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯐꯝꯇꯦꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ, ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫